ishoganisho kwenda gashugo tondo ne wega go confirm the nation that we have lost our brother Kagema na ne brother ya Karangu na just to say ithuothe ara me haha na ara me online turi abari ya gaku ithuothe turi abari ya gaku mundu ageciria ni hari baringi ithuothe turi abari yake agaku, and one day all of us we will not be here no haria mahinda maitu matiganaga apostle koguo o mundu akiaria kana akiandika kana akiuga akamenyaga onake no abari yake yagakuo na onake anytime tugikorete family no ya muraya onake no kimukore just to request people to be very sensitive riria mararia uhoro wigie our brother tondu gutiri mundu ukirendire our brother ahuruke at that age then to request inyuothe arata family no aya me haha na ara me online moto support no turakugite haria kiambiriria support ile ya very important ni kuhoera family no reke ituma mention mbere ya Ngai tondu ungihota kumateithia kweheria ruo ruria mena ruo. Number 2 urakugite ministry to your presence hara turamatarikana mundu kiumbe akorwogo nigo kamacakaya guthie kumarora mucii ona kuria gicagi na kuria guothe family no ikaraga tondu ikirio family nene reke ministry to your presence ikorwe kioneka muno tondu kiu no kio kingituma tuhote kugaya kieha kiria mari nakio matuona makaigua wega. And number 3 utirigongo na ria mathikurika gorete kubatara a lot of finances nituku request andu aitu arata family no twamubatara mecemani-ini ya macakaya iyo twero kuria Blue Spring na andu hangi hothe ukaina indo cianyu twamwikira WhatsApp group-ini ndukoime ikara hau any coin ungiruta ni guteithia go support this family niguo tukwenda kumwira inyuothe be with us wa mwisho toima haha twarikia kuona our young brother nituguthie haria committee niguthie haria Mapoin Hotel is just along after KU thibitari mwisho wa ruthingo hena petrol station hau mbere hena mukawa witagwo Mapo niguo tuhote gucira na twarire kiondo giki andu a committee ni maremenya no ungeigua nukwenda ku join this committee twambiririe kubanga hamwe tukore hau niguo tuteithiriria muno uguo Ngai witu amurathime muno